luar biasa. Kanti jam 4 uling jam 7 magamel sing kenyel. Kéné demen ati. Ngayah dini di lemah tulis. Ngiring nak maraga wikan. Ida Sang Brahmana madué putra Déwa Ratu. To mara sayang kén aji. Rabi kutang. Kalin apa adané malih pusaka kéto sayang itu. Muaji. Sing cara iraga ngelah panak jumah. Ampura dané sareng sami niki ring Sumerta tiang curhat dik, tiang ngelah panak jumah 4 bulan sing matakon. Panak bangsat tuh. Masalah sepele padahal tuh. 4 bulan ya beliwat tiang ngabin. Nanang dia bangka polon. Nah, masih mati itu sangat tensan. Ping limang dina hari H kal ngabin. Jeg teka bepanak dia mulai masuk nyepak bungut. Wah! Ngeling teka masuk. Banjar Podampiak. Prajuru rauh. Panak ngeling teka amat lekati. Pang sing lekati ida dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak oros, nasi apa di bamen aja ketakoni ya. Eh, jangan kau kita. Wayanan panak dia. Dadi jeg ngeling, cai teka masuk apa kamu ngeling? Ngeling matanya masaut. Pak, pokoknya mulai bemani cai jeg suud masuk, cang sing nyak masuk, lagi suud masuk. Kelas telu bo SMA ni, ben 2 bulan ni bakal tamat lagi suud masuk. Ben kal alus-alus dia nak ngerti, nak truna sing dadi bamunyi keras. Adi suud masuk ya nak kéngkén ke kita. Lek adi kita masuk, Pak, gitu. Onya jadi tiba-tiba masuk, mau apa motor baru. Ada ngaba Vario, ada ngaba Scoopy, ada ngaba KLX, ada ngaba Nmax. Canggih jadi nu masuk ngaba Astrea 800. Itu wayangnya kan kita. Pokoknya mulai bebani semang, Pak, yang sing bilang Bapak cang Vespa, dia baru cang suud masuk, cang sing masuk Vespa tadi. Tiang kal ngabin, panak lagi Vespa, menék, botai go polo laku ni. Piang, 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 berpikir otak ni. Ngabin payu apa meli montor. Pang sing lekati ida dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak koros, apa di tengah kamar, tengah kamar kebat-bat lah. Eh, ya, gitu. Ini tuh, cai lagi suud masuk, ulian bapak sing ida, meli ci motor Vespa gitu. Eh, ya, gitu. Lek atin bapak yang tadi ci suud masuk, ulian bapak sing ida, meli ci Vespa, lek atin bapak. Bapak ngelah panak cai gén ukut ni. Ni benunas di Prajapati. Keri anak, pokoknya memang semangat masuk ci ngaba Vespa ané baru. Dan lo bapak jadi ni ngelah pes 60 juta. Nyilih di LPD. Kéwala rencananya pes 60 juta ni kan anggon bapak meli wadah. Anggon ngabén pekak sini. Buang bapak meli wadah, sing payu meli wadah, Vespa beli. Oh, gitu nyi sayang bapak, mau pianak tegene cai. Sing payu pak meli wadah, Vespa beli. Walau gini, beli limang dina bapak kal ngabén nang pekak sini. Ci, nyi nganén mangkin pekak ci ke semua ben Vespa. Bang taén udah nang ngabén sing ngobade sing wadah Vespa kok nganén mangkin. Saja nak alit-alit kadi mangkin nang mula kéweh dija mirip patuh. Sing di kota, sing di désa patuh. Cenik-cenik cara jani akan bisa nagih gitu. Apa ben masan Covid cara gas liwat ini. Pah, tuh. Panak masih dadi peten di bungut, kayang kurené ngelalang milu masih. Kurené jumah ben patuh masih gitu. Yén Covid sing dadi kijo-kijo jak pragat jumah dogén. Yén pidan yang dadi progino, oh, bulan sing dia pulas jumah. Masan Covid jak jumah gén pulas iya gén tepuk. Aget cek iseng ke puskesmas tiang negatif, kurené positif. Lu bulan jadi bebeling pulone. Engkén iya gén gulis ning semeng ning semengan. Kalau luung nih kuren tiang angge lah, angge ngayah milu mai ke Sumerta pas sing bang tiang. Yén payu yang ngayah mai ibu-ibu PKK di Banten tuh pedalem tiang. Yén kéto jegég-jegég ibu-ibu tuh asal berketeko kuren tiang tuh kalah, Bu, seken. Yén kuren tiang man mai nyi ngatur ngayah apa ben kadi mau payas tuh Déwa Ratu. Jelek nih. Asal apa yang ini tiang terus terang tiang Sing ada ngalih sentana, oleh kanyentana, pulang di sini. Kéngkén potong kuren tiang, Bu, gedé. Enep, padeng. Sing pun. Oh, kan luung to. Kalau luung né kuren tiang jani né, beli sekat Covid né, bah. Kreatif luar biasa, ngalih pis dua. Dija jang, jang pis dia bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener. Dija jang bakat bener. Yang nyaman jang cilik lén. Aduh, jemur jepit bangku. Masan Covid pesu sing baguran to. Éwah aja lén, jani bocah ngatur ngayah to. Boleh jani nu pules nemu pulau né. Jangan pulau pulau né cilik né. Lé. Eh, Beruk, nah, beruk ngampling sidang beling nang golokan singkal gading trasiking. Kruang-kruing baluan lilin gombleng cina kobeng angku-angku. Ada pesu ji bangku angku. Nah. Dah. Nah. Tulusan. Kebrasang, kebrasang iban cai né cilik. Kemonyakan kebus kacumuni laladon, laladon. Puniki natar caca, natar biu manginyokan di bungut nyantung, bungut nyantung, buka kambing, kambing lobo manakan di gedong di balé besi. Panak ira keladi untit-untit tunu-tunu bikang-bikang song kandik belaka sidang saling ngejang gelak japlok tulang. Yé. Kebrasang banci, kebrasang banci. Nah. Tak tok kayu kepek tomplok toké. Toké jang, toké jang, aduh toké cara ejang. Yé. Haha. Ya. Santri ni santri bangsa perlu maksana lan biang kanan. Ya. Tebak ketruk isik itik. Ya. Melaib ketemu. Adah. Jit dan kunci. Matur kusuma. Iya. Hah? Apa maksud gitu? Terima kasih, ngono bahasa Bali apa ya, nggih? Matur suksema. Maturan kesema. Ada. Aduh. Suksema. Masuk sema. Iya. Aduh, aduh. Suksema. Pangkok. Aduh. Inggih, Ida Dané kaping ajengan. Pertama-tama. Kaping ajeng. Lék-lékan saya keken ini. Inggih, nyomanin. Nyomonin, nyomanin. Munyungin. Nyomonin. Pangkong. Aduh. Rahajeng pengit Ida Dané. Selamat malam kuwi apa? Rahajeng wengi, pengit. Entut ke janji. Rahajeng ngentut Ida. Apa? Rahajeng wengi. Rahajeng wengi, Ida Dané semeton nyama brayem Pak Gusti, Pak Agung, Pak Surya. Ijo ada Pak Surya. Lho, kalau nak Agung Aji kan Pak Agung. Pak Agung, nak ya. Gusti, Pak Gusti. Pak Surya. Kalau nak Ida Bagus Aji kan Pak Surya to. Iya. Apa sih sing ngerti tai belek apa? Ini Pak Pak Surya. Ampurayang nggih, tiang unggul-unggul maju driki. Ah, maju, majujuk. Majujuk, peragané malu ci maju. Mara teka di maju kita magelekan. Majujuk. Ida dané betén malinggih sami masilon matimpuh. Ibu-ibu konyang pejelepek-pek. Ah! Ibu sangsotnya muji. Ibu malinggih apa? Pedampiak. Cepek-pek. Nang bapak-bapak nu wénten di jaba glindang-glindong. Ah, apa? Glindang-glindang. Glindang-glindong. Cuma brengsut kan bungut ci. Eh, tiang brengsutan ya bungut jelema apa ya bungut tiang ya niki. Bungut ci ya. Tuh, mbok mamangnya bungut Cina. Yang niki nak Jawa tapi astungkara. Ada. Apa? Astungkara, ci astungkara. Ci ngomong 16 telung benang beli. Daripada karung belah. Tiang nak Jawa, tapi tiang pun yan dados tiang nak Bali, panggondong 27 ya demen ya tiang dados nak Bali. Ada demen jadi nak Bali? Lho, nak Bali terkenal di seluruh dunia, jemet makarya. Tepuk tangan yuk semua, pang semangat ya. Ya. Seken tuh yang di Bali, mula seken. Ya pokoknya semangat magaé jauhnya. Cara kurang jangan nak Bali. Aku nak Bali kurang ci. Lho, jemet makarya tuni jam 3 das lemah bebangun kurang cang. Langsung magaé. Eh, ngencah gen pules tas bet. Ada. Nak itu nak anyang-anyangan. Siksikné gembung, beténé mentul. Ah! Iki mula buang di tabik, tabik. Tuh, bungut sih. Apa ci buang? Bungut ci buang, lengsot ya. Jam 6 ya kurang tiang Trisandia. Oh, bangun Trisandia. Bar sutung magaé. Oh, tengahé magaé. Siang bin magaé. Siang magaé. Sore magaé. Hebat tuh. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih magaé, Mas. Oh, kan bekat ki kemau ci buang bungut ci. Nak lembur. Jangan. Semerek gitu. Ah! Iki mula buang. Ci bungut ci. Lho, nak di Bali kan sibuk tomplok rainan 300. Oh, saja. Ya di Bali mula rainan liu. Modelné. Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Ada. Kajeng apa? Kajeng Saang, Kajeng Barat, Kajeng ya. Adi ada Kajeng Saang, Kajeng Yeh. Kajeng apa? Kajeng Kliwon. Tumpak landep, tumpak tumpul. Sing ada tumpak tumpul. Tumpak kerangkeng. Ah, tumpak kerangkeng. Tumpak kandang. Kandangnya makengken ya kerangkengnya. Kan patut tai belek apa ya. Ci, nak Bali kok sing ngapal cangkem nak Jawa. Pak Ji. Sing, Mas, sing. Iya. Lho, Sinta, Landep, Ukir, Kulakir, Tolu, Gedumreg. Ada. Gumreg. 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 Pang, Mbok. Gumreg, Wariga, Warigadean, Konyang sing lapo. Hah? Iya dong. Pegadaian Konyang kan sing lapo. Iya. Eh, sing Warigadean ada ci montor. Apa? Eh, Warigadean. Pecatan. Warigadean. Warigadean. Banyuwangi. Ada. Nah, lanjutanipun ya apa ya, nggih? Julung Wangi. Bulung Wangi. Julung Wangi. Julung Wangi, Samsung. Wali ya. Sama kalau ngomong jadi cang bisa kerawan nih. Sambleh. Weh, Julung Wangi, Sungsang. Oh, Sungsang, Gundulan. Gundulan. Apa? Tunggulan. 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 Kenyang sajan bungut ini. Ci, bala ngoplé iki, ci ngomong cang kadi lengah cang mending munyi ci. Tunggulan. Tunggulan, Kuningan, Gadangan, Baraan. Oh. Orangnya berukun. Tadi kok warna ora ku? Cang nak mecaru tugas tong, cang mecaru. Pancasila. Eh, ini nak wuku nih. Kuningan, Langkir, Medangsia. Pujut, Pang. Pang, Mbok. Oh. Sing Pujut, Pang. Kan Mbok, Pang tuh. Kan Pang, Mbok. Sing misi bo, Pang untuk kan. Sut Pujut apa? Pang. Mbok kan? Pang, Mbok. Mekikih Gamir. Ada mekikih Gamir. Itu binatang toh. Eh, Merakih Tamir, si mekikih Gamir. Rakih Tamir, durin-durinnya malah demen ya. Apa dong? Bulu uga. Wadah. Kelau. Woi. Bulunya kelau berarti ya. Eh, balo ugu, sing kayak bulu ugu. Bulunya ugu, ci. Balo ugu. Ugu wayang kelau dukut watu renggong. Di Banjar ya ada di mana? Eh, watu gunung. ngomong. Sing ampura ya nggih, tiang pelih-pelih kan ya terus, ya tiang wau belajar ya adané. Sampunan ya gedék-gedék gén ya. Kadang buatné gedék bisa kondén karman masih ya. Karuan, karman. Tong buat itu ya masih. Karuan. Pang buat kena tiang ngomong ya pelih ya gedebek basang tiang masih. Gedebek. Gedé ngono ya. Gedék, gedék, gedebek. Adané nang Jawa kan wau belajar bahasa Bali tuh kudang minggu tiang ya kira-kira. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya. Wah. Wah, belajar. Boleh melekat tuh. Mandhap pang suéca Ratu Betara Sesuunan Pawayangan mriki ring Kahyangan Dalem, dumun tiang wis numitis maluan mriki, asané tiang nangkil-nangkil ya. Lho, dadi numitis ini? Numitis. Ini tadi nangkil-nangkil. Dini nunas taksu pidan dadi Désa Rai, Gus, numitis maluan tuh. Oh, saja Gus, Désa Rai Printing Mas itu. Oh, terkenal di mana-mana tuh. Lucu saja tuh. Désa Rai Printing Mas tuh. Ané paling lucu di dunia tuh. Oh, jadi nu hidup. Pemati. Désa Rai itu. Pon numitis dadi nak Jawa apa. Toh kan Ci Arjo apa bubar ben tekan Ci Pepot sing ada nak ngupah. Kenyal lah Bang Arjo. Mengganti, mengganti kalau Désa Rai, payung kukusan manggo jadi. Nang ada kabluk-kabluk Ci to. Cang uling jumah joh ngapa sing kan ngabluk, nah, daripada Ci kan ngabluk, cang ngabluk sih kok. Ada. Cang Ci ngabluk iban Ci. Daripada Ci kan ngabluk. Aduh, jadi yang penting kan iraga bebang ngatur ngayah. Eh, asal bo ngayah cang demen di mana. Demen ngatur ngayah. Cang di désa kan ngayah masih. Oh, ada odalan? Odalan di Pura Delem. Pura Dalem. Tuh, Bang, di Pura Dalem. Pura Dalem. Cang ngayah ngaé klatkat, ngaé pénjor, ngaé sengkui, ngaé cédok, ngaé taring. Cang mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé, cang. Oh, ada jelema ngaé-ngaé? Ngaé cédok, ngaé klangsang, ngaé taring, ngaé kisa, ngaé sengkui. Wéh, itu sing jelema ngaé-ngaé ada tuh. Oh, yang sing ngaé kan sing ada ya dadine. Aduh, tapi itu sing tuh pada jadi nak pengayah tuh yang di pura tuh nak ngayah, ada tukang gaé, ada tuh. Panak cangé milu ngayah. Ayo, dia. Igel. Bisa. Lu mau makeber igel panak cangé. Oh, saya juara ya? Ing ya nang igel manuk rawa kan mula misi makeber. Lamun sing makeber tuh manuk rawa kena setip aja. Eh, tuh igel isi manuk. Ah, wading. Ngono, cong, buka. Ingat, panak cangé nak kuri nak kondén ada wantilan jumah, balé banjar kondén. Begitu? Muruk di Tegal. Di Tegal muruk? Manuk rawa hampir cotot lipi kan, ceng. Aduh, Ci ya melengah, Ci. Mai ke muruk dini di Pinting lagu muruk-muruk aja panai. Mani yang ngelacang cucu maro dini muruk. Kalau mantu sing lanen. Yé, itu ada cucu nih, ini nang muruk masih itu. Muruk dia. Muruk tari ngabut tombak tuh. Oh, baris Wira Yuda ada itu. Warang Yuda. Wira Yuda. Noni, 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 noni. Apa nih? Ambulan. Iya. Adi Wira Yuda ke ambulan aku. Oh, muruk Wira Yuda pas masan Covid ya. Ah, betul. Begitu ambulan lewat igelin masih no. Wah. Iya, lengah. Iya, lengah ambulan lewat igel lagi depan aja. Eh, kena si muruk igel sih tuh. Kena muruk igel sih, dadong rerot lagu muruk igel. Ah, memang nih, dadong rerot bisa ngigel? Iya. Yo, kadén cang bisa ngeliak gén. Sing, dadong rerot nang muruk nang ngigel, eh. Lagi sengit. Au. Itu muruk ngigel bener. Umahnya di Jaya. Waduh. Ini pasti tawang ya, nu ya umahnya tapi dan di Semaga umahnya di Penatih. Di samping Semaga kan ada lemo ke sana. Basing sih itu. Banyak Semaga cik ada ju. Wah, ada ju itu di samping semua tuh umahnya. Yuk, ke rumah muruk yuk. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Dong. Dong. Ih. Kok bedik? Eh, si betawang, si dadong pergino. Iya. Ajak dua ya. Oh. Tumben makelo ngayah mai kok sing sangat lucu raga. Ayahnya ben nak. Yén ada nak ngoréng. Yén sing ada. Cek mai kan. Ini, ini mah payas. Betul. Kan Cina ajak panitia, "Loh, kok ada pergino ya? Ayo, ayo, ayo." Engken. Gamelan yuk. Aduh. Aduh, nak udah dadong nak pergino, cak gamel lagi pesu ya. Ah, melengah. Gamelan. Ah, gamelan dong ya. kéto. Duh, duh, duh. Kok mai gempa di Cianjur? Bing, bing, bing. Ci jani lé, ci jani lé. Selah, selah bangkiang. Ya. Sing kena, sing kena. Ada, ada. Ada. Keraras, nah, keraras. Sing keraras. Celana to. Celana masa merempel. You help me, okay? Oke, oke. I won't stay here now. You take my hand, okay? Oke. Okay, let's go, go. Let's go. Ayo, Yan. Kasih tarik, kasih tarik. Lemoh emang ekor. Mana jalan? Ya. Oh. Bin, bin, wéh, keraras. Hebat, mana, eh? Ayo, udah, abang, gimana dong, ah? Bawa mobil juga ada di sini, eh. Bengkok, bengkok, bengkok. Bengkok. Nah. Nah, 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 nah. Aduh. Sekali aja kok gedé, Pak Yoji. Kalau nak pembahagian, betul. Ih, ih, kok jebol? Cak bolong, nah. Aku lempar juga Batara. Batara yang guru kepala sekolah SMP sekolah. Ah, tuh guru SD itu ada. Batara Pengiring kayangan dalam sumet. Sira degajak nak tuh, matak bolon popang mejujuk angkuk-angkuk. Iya. Ada mau sakti. Ada mau sakti, Bang. Stop. Ada lu. Iya. Di sini orang lagi. Nah, nah. Madak, cang. Cang ngomong. Pakai. Ayo. Madak polon cipang kedek ngakak idian ci nanti ben manis semangan. Jatuh semati. Sing tidak. Sing gedé. Bedik sing gedé. Mantor kai belek. Kumat batuk cang. Kalau cang sing gedé. Eh, Bos Bud. Hah? Bos Bud. Tidak. Iya. Kawan biasanya. Lo ke benci tadi pergi no, ngayah dini di Sumerto. Kadén ci sing sakti dah dong, dadong pergi. Ci, dadong pergi no kawan ci. Iya. Tumben ci inget kén kawit, tumben ci ngayah. Paling balon boy. Halo, kadén ci dadi pergi no, benci nobal dadi bendésa adat, ngejang gak hitung ci. Kén dadi pergi no, bilang nak bungo, suun jani kukusan suun ci mai. Ci pidan sing milu beto kén ci. Cang opak ci, cang opak ci. Iya, bungané pidan tawang ci, dija nang ngigel ajung mani pinting masih ubar kén lolo. Eh, yén sing ada cang, berarti cang sing milu kos tu. Nah, ci bang ci mereka ke di dia kita. Sing maksudnya yén sing ada cang kan cang sing milu berarti kos tu. Oh, kadang kan sing ada cang sing pragat majalan gitu kan yang tawang ci. Anu masih jauh malu, tumben kicen ngayah. Padahal yang pidan kena kang ngayah sing ada nak ngut, kadang kang liu di honor, kadang kan panitia sing dapat. Ingat kan kawitan, enggak, boy. Dong orang gitu. Orang itu engken. Dong orang nyinggung-nyinggung. Né dongan ini tidak. Sing dadi nyuwun. Malarapan antuk manah nini malu titiang atur sembah pagung pati titiang Dadong Rérot. Kadang tiang Wayan Juwana Adi Saputra. Tiang puniki Dék Cilik I Madé Sudarsana. SSN. Nak ngonti kena masuk kan SSN tu, Dék. Apa? Berarti orang-orang itu kan akhirnya jadi bendesa adat, jadinya tuh. SSN. Bob desa adat, arti cai-caiang masih jero gitu, nah. SSN. SSN. Sana sini nongkrong. Nah, yang penting rahayu sing gitu. Lan aturang bakti. Sawatara ngawitin apa? Ya saja ni pergi no mara Ratu Betara saking Keliki. Wau duduk titiang niki, jan ja taksu pamargi. Titiang sawatara 28 tiban dadi pergina. Ulian tiang ayah sing utamang né madan arta, dharma, arta, kama lan moksa, dharma né utamang titiang anut teng sugina sudarman titiang, riastu arta lan kama moksa sida kacunduk. Pirang guni rana mider sirang gumun idare. Iya. Apa tuh? Oh, ada. Bang serem kadén. Nu kan udah saraya bocil. Bedik-bedik. I Wayan Sumada wastanipun MBA. Apa MBA? Melanang bola adil. Sing dadi melanang bola adil. Oh, bidanané bola men tukang traktor, man. Begitu? Pemulung, man. Ini? Anyu di tukang dewa seduduk, dedor-dedor di penatih. Nah, agak tumadan selamat. Nah, Tuhan mengizinkan kita bertemu. Di mana ada pertemuan, di sana ada perpisahan. Di mana ada perpisahan, di sana ada pertemuan. Lantung ngalir sampai kantor. Limang banjar sumerta kaja ring wewidangan Ketapian Kelod, Banjar Ketapian Kaja, Abian Kapas Kaja, Banjar Abian Kapas Tengah, Banjar Abian Kapas Kelod. Adi onya tawang dong ni dong. Dong mulai cenik dini. Tiang nung dini. Sané ngamongin ring kayangan désa Banjar Simo, Banjar Pandé, Banjar. Sing kemong. Mani di désa ci ngatur ngayah mara kéto, mesti nyuang ke Banjar Lebah, dan cicing sing tawang ci. Adi tumbén keras-keras. Kena arak mara dé. Udah lagu panas awakné. Udang dini duang gelas itu, duang gelas ning. Bén mani apa bén ah? Dadi minum kalau udah bes keras. Apa to arak tuak? Yo, kebluk namanya gitu. Tunggalang sabda bayu idep pang kepi. Asaning. Asana. Asana. Tuh boy, yén asana harus asaning pang ya. Ada kamera, bén cai anu jangan. Bén ci pengurus itu ngajak PHDI, ci. PHDI yang ci jasa. Bukan nak iyo ngapa kemo cang kena cang sing kemo. Zaman kemajuan teknologi dék dulu. Eh, cilik. Eh, cilik. Berandong nyamuk. Wes. Cang belum ini, Ci. Cang bidan cing udah rekam di media sosial, naik ke YouTube, ombur buah dada gitu, Ci, cang. Oh, Ci, cang, cang. Eh, udah, udah, boleh tutup, udah sama, naik. Tolong media sosial, edek itu jangan diperlihatkan, ya. Nah, nanti bedi kan lucu-lucu nih kan, nah. Aksara suci jangan dipermainkan. Ramayana. Ada. Pranayama, dok, mantra Gayatri, yén sing raga ngemeng agama, budaya, tradisi, nyén kalau rén sing apa raga ngemeng raga ngelah lan raga miara. Dok, bang ganti anu, dilecehkan oleh orang lain. Nah, lu kalau nunas coba kalau ngopak nih. Ya, saja. Tunggalang sabda bayu idep dék cilik. Ning kenah, ini puyung kenah. Bang. Ida mamatan ci dék cilik. Bos sing not. Pengidam kan? Pengidam kan sing not apa? Ngidam ngrana sika, ninggalang sabda bayu idep kenah cainé majalan ka jeroan di ajeng pelinggih gitu, kenah di jalan. Hah? Kenah jalan kemo. Dia sing ket-ket dong. Aduh, dong. Kenah gén majalan, berarti sing jalan sing ket gitu. Kenah nek utama pangidang neket jani pang kenah ci neket di Giri Manuk, idang ci neket kenah ngor. Cén paling énggal kenah kén batis. Kenah kén paling énggal. Narapan antuk sembah pangastutin titiang ning nirmala, titiang itambat di Dadong Rérot, I Wayan Juwana, adan tiang ring Banjar Semaga Penatih, Gang 3A Anyelir nomor 4, Kelurahan Penatih, Kota Denpasar, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Banjar tiangé Banjar Kutuh Kelod, Kerambitan, Tabanan, Jalan Melati nomor 26. Tiang saking Teliki, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Gianyar, Bali, Indonesia Raya. Nomor telepon 081000. Oh, jangan sih nomor telepon. Kan saya ada nak ngalih bondres. Kok merasa udu? Eng. Kapan? Kapah. Karena yang mau belajar, ané pidan pengalaman suba liwat, pasti né kal teka sing pasti. Angkala sing ada né langgeng di gumi né, mungkin lah kasugihan, mungkin pidan lais. Ada bulan ping 30, ping sasur, cai ngigel, jani misi papat, telu kan buaget. Ni maknai kembalikan positif kita, pikiran kita nol kembali bin lan melajah ngayah. Yah lan ayah, itu Betara sing kamu tak. Rapan semah bakin titiang ngaturang puja lan mantra Ratu Betara ring Japura Tengah Pura Kayangan Dalem Sumerta, kiri kiri kasih semah bakin titiang. Andai ku tahu. Mantra tai belek. Mau 13 tiban dadi pragina. Leklek pun nggak hijau. Lagu pop nengok. Udah semut tuh di jajan enggak nunggal Bayu Sabda itu. Ci nawang Désa Kalapatra, Désa Mawacara. Eh, ya nama itu mau mantra, nama mantra. Né boci ci nawang Désa Kalapatra, désa tongos, kala waktu patra kadang dija tongos di Jawa Tengah. Hah? Désa Mawacara, cara dini melen, ya cara di Penatih, ya cara gumi ci di Gianyar. Mungkin. Jani ngangon nak sima ngangon resto yang di jeroan dan di jero mangku mara memantra. Raga wak wong tani kelem panjak biasa apa bisa ketok atur dengan cara apapun dalam bentuk apapun kita menyembah Ida Sang Hyang Widi Wasa didasari dengan keikhlasan, itulah serana bakti kita yang pertama. Cang bokon ngorang itu, Bo.